Halo guys, hari ini channel Kamu Harus Tahu akan memberikan resep cara membuat jamu asam jawa. Nah, jamu ini banyak banget khasiatnya ya guys. Dari mulai menjaga kesehatan jantung, menjaga kesehatan pencernaan, nah sampai mengembalikan suara serak kamu guys. Wow, yuk klik dulu tombol subscribe-nya dan nyalakan loncengnya. Nah, ini dia bahan-bahannya, sangat simpel bukan? Cara membuatnya gampang sekali. Pertama, sisir dulu gula merahnya. Ini gunanya supaya lebih cepat larutnya nanti saat dimasak ya. Jadi kita sisir dulu gulanya. Ini aku pakai gulanya 2,5 gula merah ya. Nah, kalau kamu mau lebih manis, bisa ditambahin lagi sesuai selera kamu ya. Tapi jangan terlalu manis juga, karena nanti rasa asamnya hilang ya. Oke, setelah itu kemudian tuang air ke dalam panci. Nah, ini aku pakai 4 gelas ya. 3, 4. Nah, nyalakan kompor. Lalu masukkan gula merah yang sudah disisir tadi ya. Kita masukin aja semuanya, abreskeun guys. Oke. Aduk rata. Ini sampai sampai gulanya liur ya. Kita aduk-aduk. Oke. Selanjutnya masukkan asam jawa. Ini aku pakai asamnya semua aja ya, 1 bungkus. Nah, kita masukin aja, gak usah dihancurin dulu, langsung aja masukin ya. Nah, aduk agar asam cepat tercampur. Nah, yang belum subscribe buruan klik dulu tombol subscribe-nya ya. Dan nyalakan loncengnya supaya kamu bisa langsung dapat notifikasi video terbaru dari channel Kamu Harus Tahu. Nah, jangan lupa juga tambahkan garam sedikit aja ya. Aduk lagi, pokoknya sampai asamnya ini larut ya. Sampai asamnya larut, kita aduk. Nah, masak hingga mendidih. Aku tutup pancinya ya supaya cepat mendidih. Oke. Ini dia sudah mendidih guys ya, sudah menggolak guys. Setelah mendidih, matikan kompornya dan biarkan hingga hangat kuku. Nah, ini kamu jangan minum panas-panas ya, repot juga lidah kamu. Nah, sebelum disajikan, ini udah hangat ya. Aduk dulu, lalu saring guys. Nah, ini sebelum disaring kamu harus aduk dulu ya, karena biar asamnya tercampur ya, karena biasanya namper guys di bawahnya ya. Oke, jamu asam jawa siap disajikan. Nah, ini dia guys, sangat mudah dan simpel kan membuatnya. Nah, buat kamu yang lagi batuk-batuk biasanya ya, suaranya jadi serak, jadi hilang malah ya, cobain deh bikin ramuan ini ya. Gak lama kemudian pasti suara kamu akan membaik guys ya. Nah, ini cukup diminumnya 1-2 kali sehari aja guys. Selamat mencoba. Semoga video resep hari ini bermanfaat.